Bueno, buenos días, gracias por las palabras, por el acompañamiento. Ustedes saben que nosotros hemos estado siempre junto con Carlos, hemos estado siempre muy presentes junto con la cooperativa de trabajo, poniéndole la banca necesaria, acompañar con el equipamiento también necesario en cada una de las cosas, en fin, todo el camino que venimos haciendo. Pero en este día venimos a pedirle que nos acompañen fuerte el día domingo. Venimos a pedirle que nos acompañen porque estamos necesitando que nos acompañen. Y que fundamentalmente en este tiempo venidero que tenemos, la necesidad de que la boleta completa del Frente para la Victoria, con nuestro candidato a presidente a la cabeza, que es Daniel Scioli, también apoyarlo fuerte para que llegue a la presidencia de la Nación. Y para nosotros, muchachos, no es un tema menor que Daniel sea presidente de todos los argentinos. Daniel ha venido muchas veces, Daniel conoce Madrid, Daniel vino con Karina, con la mujer, fue el primer lugar, y siempre que habla de Madrid habla con mucho cariño, porque fue el primer lugar donde volvió nuevamente a navegar y a correr después de haber perdido el brazo. Luego, siempre con mucho cariño. Esto también se lo ha hecho muchas veces referencia a Carlitos, este tema. Y la importancia que tiene para nosotros llevar a este hombre a la presidencia de la Nación, como un hombre que conoce la ciudad, conoce la provincia, conoce la región, ha estado en cada lugar, ha caminado al lado nuestro, sabe de qué se trata. Y hay otro candidato presidente que está dando vueltas por ahí, que es el señor Mauricio Macri, que quiere ser presidente de todos los argentinos, pero que no ha puesto un pie, no en Madrid, no puso un pie en la provincia de Chubut, no puso un pie en Santa Cruz, no ha puesto un pie en Tierra del Fuego, no ha venido ni a Río Negro ni a Neuquén. Ese hombre que pretende ser presidente de los argentinos no ha puesto un solo pie en la Patagonia. Está bien, los patagónicos somos pocos, somos nada más que el 7% de la población argentina, el 7%. Pero ese es el tratamiento que nos va a dar a nosotros. Ese es el lugar que nosotros tenemos para ese señor. Por eso la importancia que tiene cuando Carlos Liceche se siente en el sillón de la intendencia, cuando este gobernador de la continuidad política que vamos, levantar el teléfono al presidente de la Nación y tener del otro lado un amigo, tener del otro lado a alguien que nos ayude a resolver problemas reales, alguien que sabe donde queda en el mapa Puerto Madryn, porque ha venido acá muchas veces y conoce la realidad y nos va a ayudar absolutamente a resolverlo. Por eso en este día, que vamos ya prácticamente en la recta final, nos quedan 4 o 5 días de camino, les pido que nos acompañen fuertemente en lo que resta. Nosotros le vamos a seguir poniendo la banca en este lugar de trabajo, en este camino que viene recorriendo la cooperativa. Venimos remando hace mucho tiempo, le hemos puesto mucha fuerza, le hemos puesto también financiamiento en las cosas que hacían falta. Vamos a seguir trabajando para adelante, pero nosotros también necesitamos, muchachos, que ustedes nos ayuden en el tiempo que falta para que Daniel Scioli sea el futuro presidente de los argentinos, que Carlitos sea, como corresponde, recuperar la intendencia de Madrid, recuperar la gestión, recuperar la autoestima de los madrileños, la autoestima de Madrid, sabiendo que es un intendente que cuando se sienta en la silla decide como intendente, manda como intendente, ordena la ciudad como intendente y que es capaz, por supuesto, de liderar la ciudad, como lo va a hacer sin duda alguna Carlos Liceche a partir del día 10 de diciembre. De que el municipio lo que puede hacer es juntar plata para pagar sueldo y después agua y ni los floreros, porque la verdad es que lo que han hecho es un desmadre. Carlos Liceche la garantía de que esto camina, de que Madrid se levanta y que el madrileño siente orgullo por la ciudad que lleva adelante. Necesitamos recuperar esta provincia de Chubut, necesita recuperar la autoestima de los madrileños. Y por supuesto, muchachos, toda la banca en el tiempo hacia adelante para que la lista completa del Frente para la Victoria llene las urnas, llene la provincia y llene el país y lidera este país. Así que gracias.